Prezidente Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, Gaspar Afonso, apoiu kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta. Deklarasaun ne'e fó sai iha Tasitolu, Dili, loron 15 fulan Marsu tinan ne'e, tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Kandidatu balu dehan promove inkluzaun, mas sira la hatene inkluzaun ne'e saida. Kandidatu balu nia kaben, iha hela governu, iha loron hira liubá bolu defisiénsia sira dehan atu halo buat barak ho defisiénsia dehan. Ukun de'it mós la halo tiha ona, sá atu halo. Baferi katuas sira, maluk defisiénsia sira. Subsídiu iha parlamentu kuandu vota, partidu boot balu vota kontra ita-nia subsídiu. Atu aumenta de 20 ba 30, halo hamutuk 50, sira dehan osan boot liu. Mas pensaun vitalísia sira la ko'alia. Nia mós reafirma, maske matan defisiente, maibé neon, hanoin no kakutak la defisiente. Reportajen Cidália Sombai, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.